Varsti läheb valamiseks. Pitskruvi ja asendatud see talrik siin, muidu siin on pisikene, aga see on nüüd suurem ja seda ma saan nüüd võtmega keerata. Käed. Nüüd me sisestame siia peenmassi. Nii. Nüüd me pigistame paraja saraka seda mõõdumaterjali välja siit. Nii. Kuna me ei taha, et ta väga kiiresti meil kohe nagu käest ära läheks, siis me paneme natukene vähem seda kraami siia ja segame nüüd selle vaikselt ära. Nii. Ja saame sellise ilusa roosa ühtlase paasta. Tule nüüd! Olen. Nüüd on kõik. Kõik kirjas ka. Nii. Niimoodi. Ja nüüd näpuga ma tõmban selle kõik ilusti laiali. Sellepärast ma tegin selle massi vähe pikema, et ma saaksin siin ka mängida. Nüüd ma panen selle siia peale. Asetan siia vormi. Siin selle vormi siia vahele. Ja hakkan teda kinni suruma. Nüüd on ta piisavalt kinni. Poole tunni pärast me võime selle nüüd avada. Siit vahelt me näeme ära, kas mass on juba tahenenud või ei ole tahenenud. Ja nagu me siin näeme, nüüd see ülearune mass on siit nüüd kõik ilusti välja pressinud. Siit poolt on ka näha. Ja anname talle nüüd veel 5 minutit aega. Ja siis me võtame ta lahti. Nii, ja nüüd me hakkame seda asja lahti võtma. Ettevaatlikult ja valahti. Paneme selle asja tagasi. Suunda siit paika ilusti. Ja võtame selle siit ära. Nii. Tule nüüd selle faili ja tikkudega. Nii. Tikku vahele. See ei ole sul väga nõdene.
me hakkame seda asja avama. Pikkaugumale. Pikkaugumale. Siia lisad ikka. Siia pole. Siia pole nuga. Okei. Nii. Lisad ikka. Vasta nüüd venib. Okei. Fairi. Vee pudeli kipsi kaus. Mis jaoks see pesu vahend hea on? Noh, ta teeb libedaks. Nii. Enne pressime seda pesu vahendit siia. Kaugemale nagu. Ta ongi meil käed. Võtta, see läheb meid pesusse. Kile kott läheb mul selle raportaja jaoks. Nüüd ma sain sellest mõõdust väga täpse mõõdu. Kus on nüüd need kõik need igemed askud on ilusti kinni pandud. Ja siis on sellega väga hea juba tööd teha. Tähendab, sinna sisse sa teed originaal, need uued ambad. Mitte originaali, vaid töömudel. Kuna siin on need ilusad pesad kõik nagu olemas. Nüüd me asetasime selle siia vormi sisse. Ja nüüd me paneme selle asja siia uuesti paika. Ja valame siia sisse. Juba töömodeli vormi. No enet ei ole praegu. Ja nüüd valan ülemise vöö ära. Tähendab ülemise vöö. Hammaste vöö. Jällegi samast kipsist, millest tehti ka esimene tööpudel. Ei, see on juba teine kips. Mis neil vahet on? Tugevuse vahe on ja voolavuse vahe. Et õhk välja läheks. Nii. Seda ühtlaselt ilusti täis olatud saama, et mulle sisse ei jääks.
Kui meil õnnestub üna mullid, et ta valada, siis meil on see töö hästi läinud. Ma panen siia alla nuukukesed. Selleks, et nüüd see teine kips, mis see peale tuleb. Ja silus. Sellega ma määran ära selle põhjapaksuse. Et pärast mul see arelik kips siia peale tuleb. Siis sellisel juhul on teada, et see põhi ei ole jõuk. Pool tundi jah, võtame hinda peale aega. Kui me praegu selle järgmise kipsi valame kohe peale, siis nende kivistumisajad lähevad nüüd nagu sassi. Ja üks kips hakkab teisest vett välja vedama. Ja me saame kaks nõrka. No nüüd nisutame selle pinna ära. Saame alustada tehevaks juba veel. Ja valame siis selle mudeli põhja. 25 vett ja... Nagu ma juba rääkisin, et me võime kuskil laboris mingisuguste hermeetilistes tingimustes öelda, et vaat nii palju gramme kipsi ja nii palju grammi vett. Nii võtsime 25 grammi vett. Ja segame siia üks paraja mõnusa kipsi. See nagu on kuskil laboris välja testitud, vaat nii palju gramme vett ja nii palju gramme kipsi. See seadus ei maksa. Asi on selles, et kui suur on rõhk või ümber, mis surub selle vee siia kipsi kristallidesse. See tähendab õhurõhk. Kui see õhurõhk on kõrge, toimub see asi kiiremini, kui see õhurõhk on madal, toimub see asi madalma või aegasema. Tehnikud teavad väga hästi, et mõnesuguse ilmaga on massidele palju kiirem minek ja mõnesuguse ilmaga ei ole see mass nii kiirelt minek. Kui me siia hammaste vöösse valasime 20 vee- ja kipsiühikut, siis siia paranina, et ei tähenda pole meeldib, millal kuni viiene mudel. Ja nüüd ma surun selle pudeli siia kõige otsa. Ja nüüd ma ütlesin, et need väiksed naksakad määravad mul selle mudeli põhjapaksuse. Ja nüüd nad ei lase selle pudelil kaugunale minna. Ma tean, et mul mudeli põhi jääb korralik. Ja pärast jääb siia niisugune ilus koonus, mida ma saan kasutada ka artikulaatorisse kinnitamiseks. Ja sellega on nüüd kõik. Tänane päev on suur, hulk, toredat tööd tehtud. Selle kes on vaevatu, muretega kormatu, et sa saaksid anda valmust omale.